Praise the Lord. I lenei taimi, o se taimi tāua. This is an important time. Encouraging you with tithing and offering. Tātou faamalosiau foi i lenei taeao e faamalosiau ma faamanatu atu ia te oe ia le tāua o lau sefuluai aemaise lau faiga taulaga i lo tatou Atua. Tuuina atu lenei avanoa tāua mo le tuagane ia Vailele, ia maise pate e viia ai le Atua. Hallelujah. Viia le Atua i lenei taeao. E lelei le Atua. E lelei le Atua. Taimi uma lava. Faafetai i lana auauna mo le avanoa. O le isi vaega taua lea o le soifua galue ma le soifua auauna o le tagata soifua ma le tagata talitonu ma le tagata tapuai i le Atua. O le taimi o le faiga taulaga. Tupulaga talavou, ou te fia faamalosi ia te oe i lenei taeao, o lou nofo i le nofoa na e te nofo ai, e i ai le taua, e i ai lona mafuaaga tatau. Ae ou te le amata, I humble myself and I would like to say sorry for non-speaking Samoan. Please ask the Holy Spirit to translate you what I'm going to share this morning. Talavou, fai mai le tala a le Tusi Paia, o outou o le taulaga e ola, paia ma malie i luma o le Atua. Aua ne i galo e te le i nofo fua i ina. Na aumai oe i totonu o le fale lenei, e te le i sau e te fai telefoni ai, ma e sau e te fetekisaai solo ai. O le taimi na aumai ai oe i totonu o le fale lenei ma e nofo le nofoa lena, o oe o le taulaga la e manao le Atua, o oe o le taulaga e ola, paia ma malie i luma ia te ia. Ina ua sau Iesu, e le i sau Iesu sii se tagata matua, sii se faifeau, sii se tagata tamaoaiga pei ona i ai le tatou aoga i lenei taeao. Na sau Iesu sii le tamaitiiti tuu i lona, i luga o lona vae. Fai mai le tala a Iesu, e pei o i latou nei, i latou o loo i le Malo o le Atua. E taua outou tupulaga talavou, le nofoa e faaaoga tatau e ave ai lau taulaga viiga. O le uu foi o le mic lenei ma e pese i le Atua, o lau taulaga viiga lena e fai i le Atua. Le paia o si o tatou aiga i lenei taeao, te fia faamalosi ia te oe i le sefuluai ma le taulaga. O le sefuluai, fai mai le tala na fai e le tagata muamua e aunoa ma le faatonuga a le Atua. Ae na ia faia i lona loto lelei ma lona loto fuatea ifo, e ave i le auauna a le Atua, o lana sefuluai lena i le Atua. Ae fai mai le tala i le Tusi Paia, ina ua faatonu e le Atua. Fai mai loa le tala a le Atua, aumai mea e sefuluai mea, o mea na e patino ia te au. O lau sefuluai, o le mea e patino e tatau ona fai. Ae ina ua tapena lau sefuluai, ia e iloa ai i ina, o lou usitai ma lou alofa lena i le Atua. Ae pau foi lea o le taimi, faatoa fai mai ai le Atua, tofotofo mai la ia te au. Tofotofo mai la ia te au. E le mafai ona tatou tofotofoina le Atua, leaga o le Atua na faia i tatou. Ae a tatou tutū nei foi ma tatou vaavaai i isi tagata, fai mai, pe fia tofotofo mai le Alii la ia te au. O le sailiga lena o le malosi po o ai malosi. Ae fai mai le tala a le Atua i le Tusi Paia, tofotofo mai la ia te au, pe ou te le tago e tatala pupuni o le lagi. O lea e i ai pupuni e i ai faitotoa ia e loka i le taimi nei mo oe ma au lea e tu atu. Ae fai mai le tala a le Atua, e te tofotofo atu loa ia te ia i mea e sefulu ai mea e galueina, e galueaina i ou lima, tago loa lea o le Atua tatala pupuni o le lagi, ae sasaa ana faamanuiaga ia te i tatou. Ae i lau faiga i lenei taeao, fai mai o le taulaga e le o se mea a se ekalesia. O le taulaga e le o se mea na faia e se lotu, o le taulaga o le mea na fai i totonu o le aiga. Vaai le tusi a Kenese mataupu e 3. Ina na e amata mai ai le faiga taulaga. A o le muai taulaga, o le muai taulaga na faia e le Atua. Ina ua agasala le uluai tagata, ona fasi lea e le Atua o le manu, aumai le toto o le manu, faailoga o le faamagaloina o agasala le uluai tagata, ae vane pau o le manu fai ai ofu Atamu ma Eva. So e ao ia te i tatou ona tatou fai le taulaga. O lau faiga taulaga i le taeao lenei, o lou loto faafetai lea i le Atua. Fai mai ina ua sauni tama e fai le taulaga, na sau le isi tama so ona fai ana taulaga. Na sau le isi tama so ona ave mea na ia maua, fai ai lana taulaga. Ae sau le isi tama, fai mai na ia filifili ma le loto lelei agaga atoa. E le gata i le uluai tama a lana manu, po o le uluai tama a ana lafu. Ae le faapea mai na filifili tama e paee. Fai mai na filifili le uluai tama e pepeti toe le pona. Toe le pona. Fai mai loa le tala a le Tusi Paia i le Tusi a Kenese e 3, mai ua silasila mai le Atua iā Apelu ma lana taulaga. Ou te fia faamalosi si o tatou aiga i lenei taeao, a o tapena ai lou loto, ma e sauni e te sau e fai lau faiga taulaga. Ia e iloa, e mulimuli vaai le Atua i lau taulaga, ae muamua vaai le Atua ia te oe lea la e sau e fai lau taulaga. Mai silasila mai lea o le Atua iā Apelu ma lana taulaga, a o Kaino ma lana taulaga, ua ia le silasila i ai. Ae fai mai ina ua o tagata i totonu o le ekalesia e fai taulaga, ua o atu tagata mauoa, tamaoaiga ma tele a latou tupe, ua o atu le tatou ato lea tulumai, ua tuu faaaliali ai a latou taulaga i totonu. O le manaoga ina ia iloa mai e le tasi, e tele le fusi tupe lea lau tuu i totonu i, o au e 100 lau taulaga, o au e fia taulaga lea la tuu i totonu i. Ae galo ai, o loo tutu ai Iesu i autafa, sau le fafine ua oti lana tane, leai se tamaoaiga i lona aiga, ua na o ni mea se lua na ia te ia, po o ni tupe se lua ia te ia, ua pau o mea na ia maua, fai ai lana taulaga. Fai mai lona tala le Tusi Paia, ua fai mai le tala a Iesu, e sili atu le taulaga a le fafine ua oti lana tane, pe ou te filifilia le taulaga lea. Sa tatau ona fiafia Iesu i taulaga a tagata ia tele tupe, leaga o tupe lea e atiae ai le loto. Ae fai mai le tala a Iesu, ua ou fiafia i le taulaga a le fafine lea. O le fesili aisea? Na tapena e le fafine lana faiga taulaga ma lona loto. Na ia ofo mea na ia maua e fai ai lana taulaga i le Atua. I lenei taeao, si o tatou aiga, faamolemole a o tapena lau faiga taulaga. Fesili ane i lou loto, pe aisea na le vaai ai le Atua iā Kaino ma lana taulaga? Pe aisea na le vaai ai Iesu i taulaga a le aumaumea ma tagata tele le tamaoaiga? Ona o le tele o tatou e pei e fiafia e fai taulaga le aumaumea se i tulou po o tagata e tele le tamaoaiga, leaga e tele le tupe e atiae ai le aiga. Ae ou te faamanatu i lenei taeao, o lou sau ai i le fale lenei e te fai taulaga i le ato lea i luma atu, e te le o fai taulaga i le faifeau, e te le o fai taulaga i lona faletua, e te le o fai taulaga i se isi. O lou loto fuatia ifo, ma lou usitai i le Atua, ma lou alofa i le Atua, ma lou ava i le Atua, ua afua ai ona e sau e fai lau taulaga i le taeao lenei. Tapena lou loto si o tatou aiga i le faiga taulaga i le taeao lenei. Lea la tatou o e fai le tatou taulaga i le Atua. Ma le loto maualalo ou te faapea atu ai, tulai ane le mea o e tu ai. Leaga fai mai le tala, aisea na le vaai ai le Atua i le taulaga a Kaino? Aisea na le vaai ai Iesu i le taulaga a le aumaumea? A i ai lau Tusi Paia i ina, pau lava lea o le tusi lea na ou fai atu ia te oe Sue. Faataoto 21, a o lona fuaiupu e 27. Ou te iloa au fai atu e faitau atu ai, a lea la ou faitau atu. O le mafuaaga tonu lava lea, na le silasila ai le Atua i le taulaga a Kaino, na le vaai ai Iesu i le taulaga a tagata e tele a latou tupe, e faapena foi i tatou i le taeao lenei. Afai o ia te oe le loto lea ma le agaga lea, ou te faanoanoa e faasilasila atu. E tele lau taulaga ae le silasila ai le Atua. Ae a ia te oe le loto na tapena i Apelu lana taulaga, na ave i e le fafine lana taulaga i totonu o le loto. E mu lau taulaga, e mu la tatou taulaga. Fai mai le tala a le Faataoto, o le taulaga a e amioleaga, e inosia lea, ae atili ai pe a aumaia ma le manatu leaga. E le silasila le Atua i le taulaga a e amioleaga. E inosia e le Atua le fai taulaga a le tagata agasala o le tagata amioleaga, ae pito sili ona le fiafia le Atua pe afai tatou te fai taulaga ma le lē manatu i ai. Tuuina atu le avanoa lenei, tatou te tutula'i ane ai i le mea na e te nofo ai, ma fai atu sau tala faafetai i le Atua, me faatoese i le Atua i lau tapenaga o lau taulaga i lenei taeao. Ona tatou agai loa lea e lafo le tatou taulaga. Matou tapena le Atua e fai le matou faiga taulaga na e aoao i matou ina ia fai le taulaga e tatau ia te oe. Ae faatonu i matou ina ia matou tofotofo ia te oe e ala i le matou tefuluai, pe te le tatala ai pupuni o le lagi ae sasaa au faamanuiaga. I lenei taeao ua tapena lau fanau e fai taulaga ma lafo le sefuluai i le Atua. A o le tatalo, ia e silasila ia te i matou ma la matou taulaga faamolemole Tama, ina ia paia ma malie ma ola i luma o lau silafaga. Faafetai Iesu. Amene. Afai na siva Tavita e ave lana taulaga faafetai i le Atua, saasaa mai ma sau e lafo lau taulaga. Siva. Ia, faaloloa mai lua aao, taumatau, faapaia ma faamanuia le tatou taulaga i lenei taeao. Le faiga taulaga lea a lau fanau lo matou Atua, Glory, hallelujah. Na matou faia ma le loto maualalo, na tapena ma le loto atoa, ina ia viia ai la ua fia. Praise your holy name, O A la matou tatalo, Hallelujah. Le Atua alofa e, e pei ona e silasila ia Apelu ma lana taulaga, e pei foi ona filifilia e Iesu le taulaga a le fafine, Hallelujah. ia faapea ona e filifilia ma e silasila mai i la matou faiga taulaga ma le matou tefuluai i lenei taeao. Tatalo i la ua fia o le Atua, faapaia ma faamanuia. Faamanuia si ou aiga nei, na tapena ma lafoina lenei taulaga. Faamanuia i lona faaaogaina, ia maualuga lou viiga, ae natia ma tanugia o matou tagata. I lou suafa Iesu Keriso le Alii Faaola, ua ole ma valaau atu ai. Amene ma amene.